Azul fell-awen s umata, kenwi d kennemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi, ansuf yes-wen ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ncedha xalti Faḍma n At Muḥend Usɛid, nesnubget-itt-id si ass-agi beddemma, i wakken ad nwali ccbaḥa n wawal amaziɣ. Azul fell-am a xalti Faḍma. Azul fell-am a yelli. Azul akk fell-awen a kra ɣ-d-yettmeḥsisen, d aɣ-d-yettwalin, aql-aɣ nerza-d ar ɣur-wen s wawal zeddigen. Lɛeslama-m a xalti Faḍma, d acu-ten yisefra ara ɣ-d-tawiḍ ass-agi? Ad d-awiɣ a yelli isefra i wi anda akka tlata ijdiden, ma serrḥen-d, ma meɛnen. Ad meɛnen kan, awal-im d tamment. Ncallah, ad kem-ihenna Rebbi. Asefru amezwaru, ɛedleɣ-t ɣef lḥemman-agi i d-yefka-t-id Rebbi, ilaq ad nesteɣfer, ilaq ad ncehhed, ilaq ad issinen medden belli Rebbi yella, ur ilaq ara ad nessexṣar, ur ilaq ara ad nesseɛwej, ur ilaq ara, ilaq ad nili nseggem, ad nutub, ad nedɛu s lxir. Ad yehdu Rebbi wigad yella di lqasem. Ncallah, ad Rebbi llan lmumnin. Ɛedleɣ-t ɣef yiṭij-agi, wala ɣef lmunta-agi, yiwen akka yakk aṭas n leɛbad, wala yeɛna ayen yeɛnan akk medden. Nniɣ-as yak ddunit ɣezzifet, ɣezzifet amzun d asaru. Yefka-d yiṭij yesserɣeɣ, qerriḥ amzun d asafu. Tessawlem-iyi-d ad hedreɣ, ifuk d acu ara d-neḥku. Aql-i ttxemmimeɣ i ddunit, ur iban sani tetteddu. Yerɣ uzegzaw d uquran, ur nezmir d acu ad nefru. Lmut texla ixxamen, yettsuḍu deg-sen waḍu. Rebbi ṭṭef igugan aya, nugad i d aɣ-d-irennu. Ad iyi-teǧǧeḍ leɛqel-iw, yak issil ad nfettu. Wi sɛan leḥbab ifares, ulaqrar d ḍḍerf-nnu. Wi sɛan leḥbab ifares, ulaqrar d ḍḍerf-nnu. Ad yeɛfu Rebbi, ad yerḥem Rebbi kra n win yemmuten. Ṣaḥit a yelli, ad ten-yerḥem Rebbi merra. Wagi ɛelleɣ-d ajdid ussan-agi, deg yumayen n wussan kan akka kra iɛeqqayen, nniɣ-as ad ten-id-ssufɣeɣ, ma lhan lhan, ma diri-ten ay isem. Ad lhun kan a xalti Faḍma, ruḥ. Anɛam, wayeḍnin xedmeɣ-t zik, zik. Zik ur d-yeffiɣ ara, ɣef JSK. Ussan-agi leɛben akka yakk la JSK, yemmekti-d wul-iw, nniɣ-as ilaq ad sen-nerr tajmilt i tmurt-nneɣ akk i Leqbayel s umata anda ma llan. Ɛedleɣ-t aseggas i d-iwin la coupe si l'Afrique du Nord. Aseggas-nni, taqbuct n Tefriqt, teqwa JSK d ilmeẓyen. Nniɣ-as ad nzux s la JSK yessaker nnif leǧnas. D arraw n Ǧerǧer ɛlayen, tṛebba-d izem d uɣilas. Rebḥen-tt-id Imaziɣen yesɛan lhiba d tissas. S ddheb ara d-yettceɛɛil, mebɛid i d-yezwar ṭṭyas. La coupe yellan di l'Afrique, iwin-tt-id i Lezzayer m leqwas. Ferḥen merra Leqbayel, ɣef tmaziɣt yuli wass. Ad cetmeɣ seg yir tagmat, seg widak la ineqqen gma-s. Aɛdaw-nneɣ ad yeqlileḥ, fell-as ad tendeh tmeqyast. I uɛdaw ad yeqlileḥ, fell-as ad tendeh tmeqyast. Tanemmirt-nwen. Yerna teqqareḍ ma iɛǧeb-am a xalti Faḍma, d taḥeddadt n wawal. Tanemmirt-nwen. Qbel ad iliɣ d taḥeddadt n wawal, awal-im ɛziz, ḥemmleɣ-kem, tḥemmleḍ-iyi, ḥemmlen-iyi lmumnin, ḥemmleɣ-ken akk ɛla jiha. Nniɣ-as si tzemmurt i d-uɣeɣ aẓar. Si tzemmurt i d-uɣeɣ aẓar, mačči d dderya n wuffal. Yak ula d baba d amedyaz, yak d aḥeddad n wawal. Ttejra tebɛ aẓar-is, tazdayt i d-teggar d ttmer. Ɣas inijel d asennan, lameɛna yeggar-d tizwal. Tanqelt tettɛic di lexla, kamim teggar-d iniɣman. Attini wa zzaytuni llan ula di Leqran, ifeṭṭel-iten Sidi Rebbi, ttaken-d ddwa i yimuḍan. Ifeṭṭel-iten Sidi Rebbi, ttaken-d ddwa i yimuḍan. Anɛam, ad yeɛfu Rebbi. Wigi d ijdiden akk a yelli, i ten-id-iwiɣ. Xalti Faḍma, suref-iyi, gezmeɣ-am awal s tamemt akken qqaren. Ɣas akken ur teɣriḍ ara, meɛna tessneḍ ttini u zzaytun? Kamin, kamin, amek neqqar timɣarin, nuɣal nettrazu ar tjaddit, ad tafeḍ llan lehdur, ad ten-id-tiniḍ, ad tafeḍ hedren-ten imezwura. Neɣ cfiɣ ass-agi hedren-t-id yemma-m, neɣ jeddi-m, neɣ jida-m. Isemma d lleqḍ am leqraya-agi, tesɣareḍ akka arraw-im, ad leqḍeḍ ya ameslay yelhan ar gma-s. Nekkini leḥruf mačči d azad i zadeɣ, mačči d tamedyazt, llan imedyazen akter-iw. D acu d tamedyazt? D lbenna n wawal n tmedyazt, mi ara yili lḥerf yemlal d gma-s. D wagi i icebbiḥen tamedyazt, mačči d azad i zadeɣ, amek i sen-xeddmeɣ, ad t-id-leqḍeɣ, ad sen-ttɛawadeɣ akka yumayen, 3 eyyam, alamma sserseɣ-t. Alamma sserseɣ-t, ad t-id-iniɣ berdayen tlata akka i lɛebd lɛali yessnen, inin-t atan anef-as akka yewzen. Acki-t lɛali. Mi s-unfeɣ yewzen, akka ur d-bdiɣ ara almi ten-id-ḥkiɣ. Nniɣ-am ma ad weznen, ma cfu ṭṭef-iten, ma ulac, ma ɛejben-kem. Yiwi-ten-id Rebbi di ṣṣwab, acki-ten. Tura ncallah ad ilin di ṣṣwab, ad ɛejben medden. Mazal am nernuɣ yiwen imedyazen. Ruḥ. Imedyazen-nneɣ, ilaq ad sen-nerr tajmilt i yimedyazen imezwura. Uklalen, uklalen. Ifellan akk, imedyazen ifetki akk, aql-i ɣur-sen i ttedduɣ. Ruḥ. Nniɣ-as ad cekkreɣ seg imedyazen, at wawal yewzen, mkul awal s lqima. Ad zwireɣ di Ccix Muḥend, d Si Muḥ Umḥend, d Sliman Ɛazem, imeqqranen n ccuɛara. Atan mi refden lektaw, siḥninen-d ula d iẓra. Ma d lǧent ar d ad tkecmen, tawwurt teldi s tsura. Ad uɣaleɣ s ifennanen, at ṣṣut ḥlawen, tekksen i wul rrehba. Ma cnan ɣef tayri cenna, ssefraḥen deg yilmeẓyen. Ma cnan ɣef leḥzen yura i yeɣlin deg yergazen, ur ilaq ad ten-nettu, ad d-nfekker ismawen-nsen. Fell-asen i yecbeḥ usefru, ad asen-t-nehdu, uklalen tajmilt merra. Fell-asen i yecbeḥ usefru, ad asen-t-nehdu, uklalen tajmilt merra. Am yeɛfu Rebbi xalti Faḍma Yeckiz. Tanemmirt, aḥuddu ḥunu fell-am, ssarameɣ-am akka teɣzi n leɛmer. Xalti Faḍma, tesɛeddiḍ awal n taggara akka i walbeɛḍ? D acu ara sen-iniɣ tura, aql-i fkiɣ-awen akk sslam i kra d iyi-d-yuɛan, i kra ur d iyi-d-nuɛi, i Leqbayel s umata, i yiɣriben, i yeqriben, ncallah ad yekfu Rebbi lehlak, ad yessemlil Rebbi tasa. Ad yili ubrid, ad iserreḥ, ad yekkes Rebbi urɣu-agi, atan nniɣ-t-id deg usefru. Mi yekkes lḥemman-agi, ad uɣalen lɛibad i leɣraḍ-nsen, ncallah Rebbi ad d-yessers Rebbi ṛṛeḥma s ulawen, s ixxamen, ar yergazen, ar tilawin, i s umata i Leqbayel anga ma llan, rebɛa tɣemmar n ddunit. Ttsellimeɣ akk fell-awen, ama argaz ama tameṭṭut, d ayla-w akk, ama yebɛed walbeɛḍ, ama yeqreb. Mi lɣerba tewɛer, tessiḥnin, nesɛa iɣriben, nesɛa iqriben, nesɛa yakk. Ulac win ur terzi tiyita. Tura a tarwa yelhan d ssmaḥ, ǧǧiɣ-awen awal aneggaru, s sslam ɛla ǧiha rebɛa tɣemmar n ddunit. Kra n win i yi-d-yettwalin. Ḥemmleɣ-ken merra. Aḥuddu ḥunu fell-am, xalti Faḍma, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi. Ma yella teɛǧeb-awen ur ttɣellut ara, tekkit ɣef j'aime tḥemmlem-tt, tkumuntim neɣ ǧǧet-aɣ-d iwenniten ma ɛeǧben-awen akka isefra-agi n xalti Faḍma. Ma teɛǧeb-awen mliḥ mliḥ, zuzret-tt akked yimeddukal-nwen, i wakken ad d-ibeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser, ar tufat, ma yebɣa uḥnin. Aḥid, ɛla xir.